Juga Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesehatan, kekuatan, panjang usia, istiqamah dan keinginan untuk selalu meningkatkan ilmu kita, mempelajari sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengamalkannya dalam kehidupan kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada perjumpaan kali ini kita akan melanjutkan perbincangan kita masih berkenaan dengan Al-Asmaul Husna. Pengenalan terhadap Allah Subhanahu wa taala, berusaha untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala menerusi nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang maha indah dan sangat cantik. Perbincangan kita pada hari ini akan menyentuh berbincang tentang satu lagi nama Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah Subhanahu wa taala Al-Ali. Allah Subhanahu wa taala Al-Ali. Di dalam ayat suci Al-Qur'an banyak sekali ayat-ayat yang berbincang dan menyebutkan, menetapkan nama ini bagi Allah Subhanahu wa taala. Antaranya adalah ayat kursi yang selalu kita baca. Di akhir ayat tersebut ditutup dengan ucapan wa huwal aliyyul azim. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang ali dan Allah Subhanahu wa taala yang azim. Apa yang dimaksud dengan al-ali? Al-ali diambil daripada kalimat al-ulu. Ali bermakna tinggi. Apa yang dimaksud dengan tinggi ini? Kata Imam Al-Qurtubi dalam kitab beliau Al-Asna fi Asma'il Husna, mengatakan bahawa ada dua makna bagi kalimat Al-Ali tersebut. Ada dua makna bagi kalimat Al-Ali. Ini terlepas daripada Allah Subhanahu wa taala ataupun yang lain. Apabila kita berbincang sesuatu ini tinggi, ini kita belum masuk lagi perbincangan tentang Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi dari segi bahasa, apabila kita berkata sesuatu ini lebih tinggi daripada sesuatu yang lain, atau langit lebih tinggi daripada bumi, atau rumah si fulan lebih tinggi daripada rumah si fulan, maka apa yang dimaksud dengan tinggi di sini? Ini adalah tinggi fisikal. Kata Imam Al-Qurtubi, makna yang pertama bagi tinggi adalah ahaduhuma ulumul makan. Yang pertama adalah tinggi secara fisikal, ditengok daripada tempat sesuatu tersebut. Apabila saya duduk sekarang ini berada lebih tinggi daripada tuan-tuan sekalian, maknanya perbincangan tinggi kita adalah perbincangan secara fisikal. Saya lebih tinggi, maknanya saya lebih ada di atas tuan-tuan sekalian, ya kan? Sebab tuan-tuan turun di bawah ini sangat tawadhu sekali. Nah, ini adalah tinggi yang pertama. Tinggi yang kedua adalah tinggi darajat, ulumul makana. Tinggi daripada darajat. Kalau tadi ulumul makan tinggi dari segi fisikal, yang kedua tinggi daripada position secara darajatnya. Macam saya katakan guru lebih tinggi daripada muridnya, betul tak? Atau kita katakan sultan lebih tinggi daripada rakyatnya. Atau kita katakan lagi seorang ketua lebih tinggi daripada bawahannya. Mungkin ketua tersebut tingginya berapa kaki saja, mungkin bawahannya bahkan lebih tinggi secara fisikal. Akan tapi secara darajat, maka dia lebih tinggi daripada bawahannya. Justru bawahan tersebut kalau jumpa dia akan tunduk-tunduk, apa yang disuruh dia buat dan lain sebagainya, kan? Ini menunjukkan ketinggian dari segi darajat. Lalu apabila kita berbincang tentang Allah Subhanahu wa taala, mana yang dimaksud
Apabila kita berkata Allah Subhanahu wa taala Al-Ali, Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi, apakah yang dimaksud dengan kalimat tersebut? Di sini panjang lebar para ulama berbincang, dan kita ambil pandangan-pandangan yang paling disepakati sahaja. Adapun pandangan-pandangan yang diperbincangkan, diperkhilafkan para ulama dalam perkara ini, tak payah kita sentuh dalam kesempatan yang sangat sempit ini. Itu karena para ulama berbincang sama ada Allah Subhanahu wa taala tinggi, maknanya adalah jauh daripada hamba-hambanya, berada di atas langit dan lain sebagainya. Ini perbincangan panjang lebar, nanti ada label-label pula gambar. Zaman sekarang kita kena hati-hati, apalagi saya di-record pula. Kalau tak di-record kita boleh panjang lah sedikit. Ini saya fullnya kerja. Nah, kita ambil pandangan yang paling disepakati saja, disepakati oleh para ulama berkenaan dengan Al-Ulu, Allah Subhanahu wa taala Al-Ali. Kata Imam Al-Qurtubi, makna bahwa Allah Subhanahu wa taala Al-Ali, maha tinggi, maknanya adalah Allah Subhanahu wa taala maha tinggi dari segi darajatnya, dari segi bayangan kita bahwa Allah Subhanahu wa taala terlalu tinggi. Wajib bagi seorang mukmin untuk meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala terlalu tinggi untuk kita pahami. Allah Subhanahu wa taala terlalu tinggi untuk kita gambarkan dengan kata-kata kita, terlalu tinggi untuk kita bayangkan dengan imajinasi kita, terlalu tinggi untuk kita dapatkan dengan pemahaman kita yang sangat sempit ini. Justru para ulama berkata, kullu ma khatara fi balik fallahu ala khilafi dzalik. Setiap apa yang kita bayangkan tentang Allah Subhanahu wa taala dalam minda kita, maka yakinlah bahwa Allah berbeza dengan apa yang kita bayangkan tersebut. Allah terlalu tinggi untuk kita bayangkan. Akal manusia terhad kepada benda-benda yang pernah dia lihat. Imajinasi kita pun, apabila kita membayangkan sesuatu yang tak pernah kita nampak, maka terikat kepada benda-benda yang pernah kita lihat dan kita dengar. Misal, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau sering tengok cerita science fiction misalkan, science fiction macam yang belakang ini Star Wars, saya belum tengok. Akan tapi cerita-cerita yang macam ni science fiction membayangkan adanya makhluk-makhluk di luar sana, di luar angkasa, yang berbeza daripada manusia, akan tetapi boleh komunikasi dengan manusia. Jadi mereka bayangkan adanya makhluk-makhluk di luar angkasa yang berbeza dengan manusia, akan tapi mereka memiliki kemampuan berfikir mungkin lebih tinggi daripada manusia, dan memiliki teknologi yang lebih tinggi daripada manusia. Mereka sebutnya sebagai aliens, ya kan? Coba tuan-tuan tengok cerita-cerita berkenaan dengan science fiction ini, dan dia adalah hasil pemikiran dan imajinasi manusia berkenaan dengan benda-benda yang belum pernah kita lihat sebelumnya. Mereka bayangkan makhluk itu macam mana. Jadi mereka bayangkan sejauh mana imajinasi mereka untuk menciptakan makhluk yang belum pernah dilihat oleh manusia. Semuanya adalah gabungan daripada benda-benda yang pernah mereka lihat. Betul tak? Atau tuan-tuan tengok cerita Pirate of the Caribbean. Cerita lagi tuan-tuan, malu lah, record pula. Nanti orang-orang tengok, saya suka tengok cerita, tapi saya suka tengok bayangan-bayangan imajinasi manusia macam mana. Apabila mereka hendak membayangkan sesuatu yang belum pernah mereka lihat, mereka coba untuk ciptakan makhluk-makhluk tertentu mengikut imajinasi mereka. Semuanya tak lebih daripada kumpulan daripada benda-benda yang pernah mereka lihat sebelumnya. Ada manusia yang muka bercampur sotong lah, ya kan? Bertangan
crab lah, lalu berkaki sotong juga atau lain sebagainya, atau manusia makhluk kepala manusia tapi kakinya berbentuk ikan lah, itu adalah kumpulan daripada benda-benda yang pernah mereka lihat. Tak pernah ada sesuatu yang mereka boleh ciptakan yang tak pernah kita lihat. Ada tak? Tak ada. Sebab imajinasi manusia, setinggi mana, sehebat mana imajinasi tersebut, walaupun imajinasi mereka lepaskan begitu saja tanpa kawalan, selepas apa, sebebas apa yang kita boleh buat untuk membayangkan satu benda yang tak pernah ada sebelumnya, termasuk cerita Avatar yang paling tinggi dalam teknologi science fiction yang mereka telah buat. Semua benda-benda yang mereka buat adalah gabungan daripada benda-benda yang pernah kita lihat. Lalu apabila kita membincangkan tentang Allah Subhanahu wa taala, lalu coba kita bayangkan di dalam minda kita Allah macam mana, maka tak lebih daripada benda-benda yang pernah kita lihat juga. Padahal Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai'. Allah tak serupa dengan apa-apa benda sekalipun. Apa saja benda tak menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Tak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tak ada sesuatu pun yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru apabila kita membayangkan Allah Subhanahu wa taala, kita coba ciptakan image tertentu tentang Allah Subhanahu wa taala dalam minda kita, maka image tersebut adalah silap dan salah. Kita mesti yakinkan image yang kita bayangkan tentang Allah Subhanahu wa taala ini terlalu rendah. Kita telah merendahkan derajat Allah Subhanahu wa taala apabila kita gambarkan dalam image dalam minda kita. Yang benar adalah Allah Maha tinggi. Allah tak rendah seperti yang kita bayangkan itu. Selagi mana kita boleh bayangkan, selagi mana itu juga rendahnya sifat-sifat Tuhan di dalam minda kita. Justru apa yang kita bayangkan Allah lebih tinggi daripada apa yang berada di dalam minda kita. Ini tuan-tuan, makna al-ulu, ali, Allah Maha tinggi. Allah terlalu tinggi untuk kita bayangkan. Justru apabila kesalahan orang-orang jahiliyah dalam aspek ketuhanan tersebut adalah apabila mereka coba untuk, istilah kita, menampilkan image, apa istilah bahasa Melayu saya tak tahu, tapi dari bahasa kampung saya, berusaha untuk membuat personifikasi Tuhan. Bahasa orang kampung saya. Paham tak tuan-tuan? Orang kampung saya bahasa tinggi sangat. Lebih tinggi, ali, lebih tinggi. Mereka coba untuk membuat personifikasi Tuhan dengan cara menciptakan berhala-berhala yang mereka katakan ini adalah anak Tuhan. Allah salahkan mereka. Apabila sebagian orang lain yang bukan kaum musyrikin Arab, akan tapi berasal daripada Ahlul Kitab, yaitu daripada Nasrani, mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala dia adalah Al-Masih Ibnu Maryam, pun Allah salahkan mereka. Engkau telah menurunkan derajat Allah Subhanahu wa taala. Apabila mereka mengatakan Allah Subhanahu wa taala, mereka bayangkan adalah sebagai satu Tuhan, akan tetapi memiliki satu orang istri. Allah katakan salah bayangan awal juga. Allah jauh lebih tinggi daripada itu. Allah tak punya istri. Apabila mereka membayangkan lagi Allah Subhanahu wa taala memiliki anak, Allah katakan lagi salah bayangan Anda, imajinasi awal berkenaan dengan Tuhan, sebab Allah jauh lebih tinggi daripada yang awak bayangkan tersebut. Allah tak punya istri, Allah tak ada anak, dan Allah tidak diciptakan, Allah tidak dilahirkan. Ini adalah sifat-sifat ulu, tinggi Allah Subhanahu wa taala. Tak ada manusia yang boleh membayangkan image Allah Subhanahu wa taala
Dan setiap kali mereka menciptakan image tertentu tentang Tuhan, image tersebut adalah salah. Tengok dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-62. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dzalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Kata Allah Subhanahu wa taala, demikianlah setelah Allah ceritakan berkenaan dengan kehebatan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang diterjemahkan dalam semua ciptaan Allah di atas muka bumi ini. Allah lalu berfirman, "Dzalika bi anna Allaha huwal haqq." Demikianlah Allah Subhanahu wa taala itulah Tuhan yang sebenar. Adapun Tuhan-Tuhan yang mereka sembah itu, Tuhan-Tuhan tadi yang kita telah bincangkan, Tuhan-Tuhan yang mereka yang telah kita bincangkan tadi, yang mereka sembah tersebut, huwal batil, itulah yang batil. Yang hak adalah sesuatu Tuhan yang terlalu tinggi, yang tidak boleh dibayangkan oleh imajinasi manusia, yang tak boleh dibayangkan dalam image di dalam minda kita, yang tak boleh dipersonifikasikan di dalam bentuk berhala, patung dan lain sebagainya. Akan tapi dialah yang paling tinggi, dialah yang paling hak. Anallaha huwal haq. Dialah Allah yang paling benar, yang paling hak. Wa anna ma yad'una min dunihil batil. Yang mereka sembah itu adalah imajinasi mereka sendiri. Mereka sebenarnya tak menyembah Tuhan. Mereka sebenarnya tidak menyembah Tuhan yang sebenar, akan tapi mereka menyembah Tuhan yang mereka ciptakan di dalam minda mereka sendiri. Justru tak ada hakikatnya dalam kenyataan. Justru apa yang mereka sembah adalah batil. Batil maknanya apa, tuan-tuan? Maknanya tak ada dalam realiti. Yang engkau minta-minta itu sehari-hari, minta kekayaan, minta panjang umur, minta kesehatan, sebenarnya engkau minta kepada angin yang berlalu begitu saja. Walah, tingginya bahasa saya juga. Engkau minta bukan kepada siapa-siapa. Engkau meminta kepada sesuatu yang tak boleh membalas permintaan tersebut, yang tak boleh menjawab permintaan tersebut. Sebab engkau menyembah image yang engkau ciptakan sendiri. Dia tak ada dalam realiti. Tuhan yang engkau katakan punya anak tersebut tak ada. Tuhan yang engkau katakan punya istri tersebut tak ada. Tuhan yang engkau katakan berada dalam atas awan itu. Jadi ada sebagian agama yang menyembah Tuhannya yang berada di atas awan. Itu sebenarnya tak ada. Itu hanyalah ciptaan imajinasi awak sendiri. Dalam realiti tak ada sama sekali. Yang ada hanya satu, yaitu Tuhan yang terlalu tinggi untuk engkau bayangkan, terlalu tinggi untuk engkau ciptakan di dalam minda engkau. Tuhan yang realiti ada, yang terlalu besar untuk kita bayangkan. Justru Allah katakan, wa inna Allaha huwal aliyyul kabir. Dan sesungguhnya Allah, Tuhan yang sebenar, Dia terlalu tinggi, Ali, Al-Kabir, dan terlalu besar untuk kita bayangkan dan ciptakan di dalam minda kita. Ini keyakinan seorang Muslim. Kata Imam Ibn Ashur, seorang pakar tafsir daripada Tunisia, tuan-tuan, beliau adalah seorang ulama modern, belum lama meninggal dunia. Beliau mengatakan yang dimaksud dengan Aliyul Kabir, Al-Ali musta'arun lil jalali wal kamalit tam. Yang dimaksud dengan Ali, dia adalah untuk menunjukkan kepada kita sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang paling mulia, yang paling sempurna. Maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala karena terlalu sempurna, akal minda kita yang sangat kurang ini, yang sangat cetek ini, tak mampu untuk menjadi media untuk memahami Allah Subhanahu wa ta'ala dengan yang sebenarnya. Karena terlalu sempurna, minda kita yang terlalu
cetek ini tak mampu untuk memahami siapa sebenarnya Allah Subhanahu wa taala, melainkan apa yang sekadar apa yang telah disebutkan di dalam Al-Quran dan Sunnah sahaja. Selain Al-Quran dan Sunnah menyebutkan Allah Subhanahu wa taala, kita tak tahu apa-apa tentang Allah Subhanahu wa taala, melainkan Allah wujud saja. Kalau bukan karena Al-Quran dan Sunnah, kita hanya tahu Allah wujud saja. Selain itu, sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang bersifat kasih sayang, cinta kepada manusia, yang sifat-sifat yang telah kita bincangkan sebelum ini, kita tak akan tahu sama sekali. Jadi, cara satu-satunya kita mengenal Allah adalah menerusi Allah Subhanahu wa taala. Cara satu-satunya kita mengenal Allah Subhanahu wa taala adalah menerusi berita yang telah Allah sampaikan kepada kita, menerusi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu menerusi Al-Quran dan menerusi Sunnah. Justru tuan-tuan jangan berpandai-pandai. Kita bayangkan tentang Allah Subhanahu wa taala mengikut imajinasi kita, mengikut pemahaman kita sendiri, mengikut kepandaian kita sendiri. Awak tak tahu apa-apa. Yang awak bayangkan itu terlalu rendah untuk Tuhan. Allah terlalu tinggi. Setiap apa yang kita bayangkan, Allah terlalu tinggi. Justru salah satu pujian Allah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai makhluk yang paling kenal Allah Subhanahu wa taala, baginda pernah bersabda, "Subhana la nuhsi thana'an 'alaik, anta kama asnaita 'ala nafsik." Pujian baginda Nabi adalah Subhana, Maha suci Engkau ya Allah. La nuhsi thana'an 'alaik, kami tak mampu untuk menetapkan puji-pujian kepadamu dengan yang sepatutnya. Setinggi mana pujian kita kepada Allah, Allah terlalu tinggi untuk kita puji. Setinggi mana kita memuji Allah Subhanahu wa taala, Allah terlalu tinggi daripada pujian tersebut. Kalau kita memuji manusia, para tuan-tuan, yang berlaku adalah pujian berlebih daripada kenyataan, kan? Kalau kita memuji manusia, pujian kita terlalu tinggi daripada kenyataannya. Awak orang baik, awak cantik, awak bagai rembulan. Apalagi kita waktu kita dulu masih muda tu cakap. Apabila kita memuji manusia, pujian kita terlalu tinggi daripada kenyataannya. Akan tetapi apabila kita memuji Allah Subhanahu wa taala, pujian kita terlalu rendah daripada kenyataannya. Beza, tuan-tuan. Setinggi mana pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah jauh lebih tinggi. Akan tetapi kita tetap memuji Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Mengikut kemampuan kita. Mengikut kemampuan kita. Justru ketika Nabi tadi mengucapkan la nuhsi sana'an 'alaik, kami tak mampu memuji engkau dengan yang sepatutnya. Bahkan nanti di akhirat dalam sebuah hadis dikatakan, apabila dibangkitkan kembali seluruh manusia, lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala menghadirkan malaikat-malaikatnya, mereka semua hadir dalam keadaan khusyuk, takut, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan malaikat-malaikat itu berkata, Subhanak ma'abadnaka haqqa ibadatik. Ada sebuah para malaikat ini, tuan-tuan, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sejak diciptakan ada yang dalam keadaan sujud saja sampai bila-bila masa memuji Allah Subhanahu wa taala. Ada yang diciptakan terus dalam keadaan rukuk saja sampai bila-bila masa. Ada yang diciptakan dalam keadaan memuji Allah tak henti-henti. Tapi apabila dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka berkata, Subhanaka ma'abadnaka haqqa ibadatik. Maha suci engkau ya Allah, kami tak pernah menyembahmu dengan sembahan yang sepatutnya. Walaupun mereka sejak diciptakan sampai hari kiamat tetap dalam keadaan memuji dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka sedar Allah terlalu tinggi dan ibadah kita terlalu rendah untuk membayangkan, untuk memberikan gambaran
betapa Allah Subhanahu wa ta'ala patut disembah lebih daripada apa yang kita usahakan. Kalau kita nih tuan-tuan menyembah Allah sejak kita lahir sampai kita meninggal dunia, satu nikmat yang Allah bagi pun belum terbayar dengan ibadah tersebut. Satu nikmat yang Allah bagi kepada kita terlalu tinggi untuk kita bayar dengan ibadah tersebut. Apatah lagi berbagai nikmat yang lain. Ini namanya Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Ali, Al-Kabir, terlalu besar dan terlalu tinggi untuk kita bayangkan dalam kehidupan. Dalam firman yang lain, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dzarratin fis samawati wala fil ard wa ma lahum fiha min syirk wa ma lahu minhum min nadhir wa la tanfa'u asy-syafa'atu 'indahu illa liman adhina lah hatta idza fuzzi'a 'an qulubihim qalu madza qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-'aliyyul kabir." Dalam surah As-Saba ayat ke-22 hingga 23. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah." Katakanlah wahai Muhammad, sila engkau minta kepada Tuhan-Tuhan selain Allah nih. Tuhan-Tuhan kecil yang sebenarnya adalah batil, yang sebenarnya tak punya apa-apa. La yamlikuna misqala dzarratin fis samawati wala fil ard. Tuhan-Tuhan yang engkau anggap Tuhan ini, mereka tak memiliki kuasa walaupun sekecil zarah pun di langit dan di bumi. Mereka tak punya kuasa apa-apa. Mereka tak punya kelebihan apa-apa. Wa ma lahum fiha min syirk ma lahu minhum min nadhir. Mereka bukan sekutu Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mereka bukan tandingan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, dia tandingan Allah kan? Ingat, mereka Tuhan-Tuhan yang mereka sembah itu sebesar Allah Subhanahu wa ta'ala kan? Setinggi Allah Subhanahu wa ta'ala, atau sehebat Allah Subhanahu wa ta'ala? Tak. Mereka tak punya kuasa walau sekadar zarah pun, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi mereka menyangka mereka memiliki kekuatan seperti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka menyangka mereka mampu memberikan manfaat dan mampu memberikan mudarat. Allah katakan, la yamlikuna mithqala dzarratin fis samawati wala fil ard. Mereka tak punya kuasa walau sedikit pun. Justru kasihan akal-akal manusia yang Allah berikan kelebihan dalam akal mereka, yang Allah berikan kelebihan di dalam diri mereka. Allah ciptakan manusia sebagai makhluk yang terbaik yang pernah Allah ciptakan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah jadikan manusia makhluk yang sangat sempurna berbanding makhluk-makhluk yang lain. Akan tetapi sayang apabila akal yang sangat sempurna tersebut digunakan untuk tidak digunakan, akan tetapi malah mempercayai akidah-akidah yang karut, akidah-akidah yang tak betul, akidah-akidah yang batil. Sayang kepada akal yang telah Allah ciptakan tersebut, yang Allah telah jadikan sebagai cara atau alat untuk mengenal Tuhan yang sebenar, akan tetapi mereka tak gunakan, malah mereka tutup akal tersebut karena taklid, karena tradisi. Biasa yang menutupi kita daripada mencari kebenaran adalah dua perkara tadi tuan-tuan, yaitu taklid atau tradisi. Justru apabila baginda Nabi SAW mengajak umat bangsa Arab pada hari itu untuk kembali menyembah hanya Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka katakan, awak nak merusak taklid kita, merusak tradisi kita kan? Memang tradisi kita sudah berkurun nih sembah berhala. Bapa-bapa kita semua telah menyembah ini sejak berkurun-kurun. Awak datang nak katakan Tuhan-Tuhan kita ni salah. Awak datang nak katakan hanya ada Tuhan satu, sementara biasa mereka menyembah 300 berhala
dalam setiap hari. Nah, akal manusia yang Allah telah jadikan sangat powerful. Di dunia ini hanya manusia yang punya akal. Haiwan tak punya akal. Tak ada orang yang punya akal, tak ada orang. Tak ada makhluk yang punya akal melainkan manusia. Akan tetapi apabila akal tersebut tak digunakan dengan sebaik-baiknya, tengok apa sifat yang Allah bagi kepada orang-orang kafir. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati, punya minda, tapi tak mampu untuk memahami. Bal hum kal an'am. Hum kal an'am bal hum adall. Mereka ni inhum illa kal an'ami bal hum adall. Mereka hanya macam hayawan, kata Allah Subhanahu wa taala. Bal hum adall, bahkan mereka lebih sesat daripada hayawan. Hayawan tu patut dia tak berpakaian. Kenapa? Sebab tak punya akal. Tapi kalau manusia tak berpakaian, mana lagi bagus? Haiwan lagi bagus. Kenapa? Dia tak punya akal, patutlah. Awak punya akal bertingkah laku macam haiwan, lebih teruk daripada haiwan. Justru Allah Subhanahu wa taala menyalahkan orang-orang yang punya akal tapi tak digunakan. Istilahnya, you gunalah akal sikit. You fikirlah. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala suruh antaqumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru ma bisahibikum min jinnah. Mereka mengatakan bahwa Nabi Muhammad SAW adalah orang gila. Awak gila ke? Awak nak kita tinggalkan tradisi kita? Awak nak tinggalkan ajaran ayah nenek moyang kita? Awak gila Muhammad? Kata Allah Subhanahu wa taala, saya minta, katakan Muhammad, saya minta satu saja untuk awak lakukan. Awak pergi ke tempat yang sepi, yang senyap, tak ada orang, berdua ke atau seorang diri, lalu awak berfikirlah. Satu saja Allah suruh. Awak pergi jauh, pergi ke tempat yang tak ada orang, lalu fikir di situ. Kenapa mesti menjauh? Sebab kita nak berfikir di tengah ramai orang susah, tuan-tuan. Banyak sangat cakap, ya kan? Kita nak berfikir straight pun susah. Kenapa? Banyak sangat pendapat. Justru Allah suruh awak pergi retreat. Pergi ke mana retreat? Lalu kemudian duduk di situ, masna wa furada. Sama ada berdua sedap nih kita berfikir, kita saling berbincang satu sama lain, kita berdialog. Mungkin kita ada perkara yang belum kita tak sempat pikirkan, kawan kita dia berfikir, lalu dia sampaikan pada kita, kita bincang dalam perkara yang kita bincangkan tersebut. Atau kalau tak boleh berdua, seorang diri pun okey. Duduk di tempat yang kosong, tak ada orang, pikir keadaan Muhammad ni yang dia bawa ni, akidah yang dia bawa ni. Ma bisahibikum min jinnah, kata Allah Subhanahu wa taala. Tak, Muhammad tidak gila. Awak yang gila sebenarnya. Awak yang gila. Awak yang gila, yang menyangka bahwa Allah Subhanahu wa taala yang terlalu tinggi itu, yang telah menciptakan langit dan bumi, engkau samakan dengan berhala-berhala. Engkau telah turunkan derajat Allah Subhanahu wa taala. Engkau telah membayangkan Allah Subhanahu wa taala tidak seperti yang sepatutnya. Ma bisahibikum min jinnah. Tuhan apa? Muhammad itu tidak gila. Justru kita, tuan-tuan, kalau nak lepas daripada, nak mencari kebenaran betul-betul, nak cari kebenaran betul-betul, bukan tengok YouTube, tengok perbincangan yang itu atau apa. Akan tapi antaqumu lillahi masna wa furada. Pergi berdua, bertiga, bincang, duduk, diam, tafakkur. Kita coba kaitkan ilmu-ilmu yang kita punya, ilmu-ilmu yang kita punya, yang pernah kita baca daripada Al-Quran dan Sunnah, ucapan para ulama dan lain-lain. Lalu kita pikir, saya rasa dia tak salah lah. Dalam hati kita sudah tahu, si fulan itu betul, si fulan salah. Si fulan betul, si fulan salah.
Justru Imam Al-Ghazali pernah mengatakan, kebanyakan manusia ya'rifunal haq birrijal. Kebanyakan manusia nak cari kebenaran itu adalah dengan mengikut tokoh-tokoh tertentu. Dia ingat kalau yang dicakap oleh tokoh ni semua betul, yang dicakap oleh tokoh ni semua salah. Itu namanya mencari kebenaran mengikut tokoh. Padahal yang sepatutnya, kata Imam Ghazali, i'rifil haq ta'rif ahlahu. Yang sepatutnya adalah kita tahu dulu mana yang benar dan mana yang salah. Lepas itu kita akan tahu tokoh mana yang benar, tokoh mana yang salah. Bukan kita kejar kebenaran mengikut tokoh-tokoh tertentu. Kan itu macam kita buat macam ini kan. Kalau geng kita cakap, semua betul belaka. Kalau geng orang lain cakap, semua salah belaka. Itu namanya mencari kebenaran. Bukan mencari kebenaran, itu namanya ikut geng. Yang sepatutnya adalah kita cari yang kebenaran tersebut. Sudah dapat kebenaran itu, baru kita tahu, oh ini yang betul sebab selari dengan kebenaran. Ini yang salah sebab tidak selari dengan kebenaran. Nah, ini yang disuruh Allah Subhanahu wa taala, fikir dan bertafakkur untuk mencari mana yang sebenarnya salah dan mana yang sebenarnya betul. Siapa yang bertafakkur dengan benar, dengan baik, dia akan yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala benar-benar mengutus baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membawa ajaran yang sepatutnya, ajaran yang sebenar-benarnya, menggambarkan tentang Allah Subhanahu wa taala dengan yang sebaik-baiknya. Wala tanfa'us syafa'atu 'indahu illa liman adzina lah, kata Allah Subhanahu wa taala. Karena tingginya Allah Subhanahu wa taala ini, tuan-tuan, nanti di akhirat tak ada siapa yang mampu memberikan syafaat melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Awak ingat sesiapa boleh override Allah Subhanahu wa taala? No way. Bahasa betul kan? Betul kan? Override. Betul lah. Awak ingat sesiapa boleh membatalkan hukum Allah Subhanahu wa taala? Tak ada. Tak ada seorang pun. Kenapa Allah katakan macam ni? Sebab bangsa Arab pada waktu itu mengatakan, kami menyembah berhala bukan karena apa, akan tapi berhala ini boleh memberikan syafaat. Kenapa mereka membayangkan berhala boleh memberikan syafaat? Jangan salah faham, tuan-tuan, mereka bukan sembah batu itu ya. Mereka menyembah berhala karena mereka bayangkan berhala adalah simbol daripada tokoh-tokoh yang sangat alim dan sangat soleh yang telah meninggal dunia sebelum itu. Justru dulu ada seseorang yang sangat soleh di tanah Mekah. Kalau mereka meninggal dunia, maka dibuatkan patung menyerupai orang tersebut, lalu mereka sembah selain Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah apa? Agar kita dapat syafaat nanti dari dia. Kita dapat syafaat daripada berhala orang tersebut. Dan satu berhala, ada satu berhala namanya Nailah. Ada berapa berhala lupa saya namanya, tuan-tuan. Banyak sangat, kalau saya pun tak pakar dalam bab berhala ni. Nah, tapi apa yang mereka lakukan adalah setiap kali ada orang saleh meninggal dunia, mereka jadikan patung tertentu, lalu mereka katakan kita sembah dia dengan harapan orang tersebut nanti boleh memberikan syafaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mereka katakan sebagaimana yang Allah sebutkan dalam Al-Qur'an, "Wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Mereka, kami menyembah berhala ini tak lain dan tak bukan adalah tujuan saya sama, nak kembali mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini adalah bid'ah yang mereka ciptakan sendiri. Allah tak ajarkan macam itu. Allah tak ajarkan macam itu. Justru Allah salahkan mereka. Awak telah menurunkan derajat Allah Subhanahu wa taala. Awak telah membuat akal manusia menjadi sangat kecil yang sepatutnya boleh lebih tinggi daripada itu. Istilah kita, you are better than this lah.
You are better than this. Sepatutnya boleh buat yang lebih tinggi daripada ini. Allah Subhanahu wa ta'ala tak macam tu. Nah, tuan-tuan, justru Allah katakan la wala tanfa'u syafa'atu 'indahu illa liman azinalah. Nanti di akhirat awak ingat berhala-berhala ni boleh bagi syafaat. No way. Tak akan ada yang boleh memberikan syafaat melainkan kalau Allah izinkan. Yang Allah izinkan adalah yang Allah katakan dia boleh bagi syafaat. You buat cerita sendiri berhala boleh buat syafaat ni. Apa sah? Aku tak kata macam tu. Jadi jangan berpandai-pandai lagi tuan-tuan. Jangan berpandai-pandai lagi. Siapa yang boleh memberikan syafaat? Illa man azinalah. Melainkan orang yang Allah berikan izin. Siapa dia? Pertama adalah baginda Nabi SAW. Itu pun selepas baginda Nabi sujud sekian lama nanti di padang mahsyar. Kita dah bincang dalam kelas kompas umat kita kan tuan-tuan, macam mana apabila berlaku kebangkitan nanti, lalu hisab tidak segera dimulakan. Manusia dalam keadaan resah, gelisah, bimbang, takut, panas, tenggelam dalam keringat mereka, dibiarkan begitu saja bertahun-tahun. Hisab tak segera dimulakan. Mereka lalu mendatangi Nabi Adam. Nabi Adam katakan, saya tak beranilah, minta kepada Allah untuk segerakan hisab. Mereka datang lalu kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun katakan seperti itu. Mereka lalu datang kepada baginda Nabi SAW. Baginda lalu berkata, ana laha ya. Ini memang tugasan saya. Ini memang tugasan saya. Baginda Nabi lalu segera pergi ke satu tempat di bawah arsy Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu baginda sujud sekian lama, memuji Allah dengan berbagai puja-pujian yang belum pernah Nabi ucapkan sebelumnya, dan hanya pada saat itu diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas sekian lama lalu Allah lalu berfirman, ya Muhammad irfa' ra'sak sal tu'tah. Muhammad, angkat kepalamu, sila minta, aku akan kabulkan. Hanya kepada orang yang Allah tetapkan sahaja. Jangan berpandai-pandai mengatakan ada orang lain yang boleh memberikan syafaat kepada kita selain baginda Nabi dan orang-orang yang telah Allah tentukan. Tak boleh, melainkan ada dalil yang benar daripada Al-Quran dan sunnah baginda Nabi SAW. Dan kesalahan kebanyakan manusia adalah ketika dia berpandai-pandai. Dia mengucapkan sesuatu tanpa ada asas daripada Al-Quran dan sunnah yang telah Allah berikan kepada kita sebagai kemuliaan kita, untuk kita jadikan sebagai panduan hidup. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madza qala rabbukum qalu al-haq wa huwal aliyyul kabir. Ini bercerita tentang sebuah hadis Nabi SAW menceritakan bahawa ucapan ini, hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu Maza qala rabbukum qala al-haq, kata Imam Ibn Katsir, wa hadha aidan maqamun rafi'un fil 'azamah. Kalimat ini berbincang tentang sesuatu yang sangat agung dan sangat besar, kata Ibn Katsir. Wa huwa annahu ta'ala idza takallama bil wahyi sami'a ahlus samawati kalamahu ur'idu minal haibah. Yaitu apabila Allah Subhanahu wa ta'ala, ayat ini, sepotong ayat ni, akhir ayatnya, tuan-tuan kalau ada masa nanti rujuk kembali surah Saba ayat 23. Ayat ini menceritakan bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala apabila berbicara dengan wahyu, nak turunkan titahnya kepada seluruh makhluk, apa yang berlaku? Seluruh malaikat yang ada di langit, mereka bergetar. Apa istilah kita kalau bergetar ni, tuan-tuan? Trembling. Itu orang kampung saya cakap. Orang Melayu apa cakap? Bergetar, gemetar. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala berkenan menitahkan sesuatu, menurunkan perintahnya, menetapkan satu ketetapan, para malaikat yang ada di langit yang mendengar titah Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka bergemetar. Bahkan mereka minal haibah, karena takutnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
hatta yalhaquhum mislul ghash. Seolah-olah mereka kemudian selepas itu pengsan. Seolah-olah lah. Mereka tak sedarkan diri karena besarnya Allah Subhanahu wa taala, karena agungnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah menitahkan sesuatu, para malaikat gemetar lalu jatuh pingsan. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, selepas titah itu disampaikan dan mereka kembali lagi, fuzzi'a an qulubihim, mereka kembali sadar kembali. Qalu madza qala rabbukum, mereka bertanya satu sama lain, tadi Allah merintahkan apa? Tanya satu sama lain. Dan malaikat penuh duduk semua, tadi Allah titahkan apa? Kawan di sebelah akan katakan qalul haq, Allah merintahkan perkara yang hak. Apa yang Allah titahkan, sampaikan. Para malaikat sampaikan satu sama lain tanpa kurang, tanpa lebih. Tak ditambah satu huruf, tak dikurang satu huruf. Itulah al-haq. Ini adab para malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan tingginya derajat Allah Subhanahu wa taala. Sampai malaikat yang sangat mulia, yang sangat saleh pun takut dan gemetar apabila mendengar firman Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita manusia yang sangat lalai ini, apabila ayat-ayat suci dibacakan, kita sembang satu sama lain, gitu kan? Apabila ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, firman Allah Subhanahu wa taala dibacakan kepada kita, kita pun tak ada rasa sama sekali. Padahal Allah kemudian mengingatkan kepada kita, innamal mu'minuna alladzina idza tuliyat alaihim, idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar beriman adalah apabila dia disebutkan nama Allah, bergetar hatinya. Nah, paling kurang pun kalau disebut nama Allah Subhanahu wa taala, bergetar hati kita. Ini bukan kalimat sembarang nih. Ini Tuhan alam semesta yang telah menciptakan bukan hanya bumi yang kecil nih, tapi seluruh planet-planet dengan seluruh galaksinya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau disebut nama Allah terus kita gemetar, takut ada haibah Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita. Itu namanya orang yang sedar kepada kebesaran dan ketinggian Allah Subhanahu wa taala. Kita minta selepas kita habis perbahasan Asmaul Husna ni, taklah sampai habislah, mungkin pertengahan, sekarang pun sudah pertengahan, paling kurang pun sikit kita dapatkan itu tuan-tuan. Kalau kita telah bahas Asmaul Husna udah berapa nama nih, tapi selepas tu disebut nama Allah masih tak bergetar juga, saya nak tutup belakang saya, tutup kedai. Apa poin kita sebenarnya? Poin kita adalah agar kita kenal Allah Subhanahu wa taala. Ada haibah Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita. Next time apabila disebut nama Allah, idza dzukira Allah, disebut Allah saja, wajilat qulubuhum, hati mereka tercut karena tingginya dan besarnya Allah Subhanahu wa taala di dalam hati kita. Sebagaimana yang dialami oleh para malaikat tadi. Apabila Allah Subhanahu wa taala menurunkan titahnya, mereka terus gemetar, lalu kemudian bahkan tak sedarkan diri. Lepas itu baru mereka bertanya-tanya apa yang telah disampaikan oleh Allah, lalu disampaikan kepada mereka tanpa ada kurang dan lebih sedikit pun, karena kita menjaga kesucian firman Allah Subhanahu wa taala. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Tanda seorang mukmin yang lain adalah apabila dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran, iman makin bertambah. Kelas kita tuan-tuan adalah berkenaan dengan Asmaul Husna, akan tetapi paksi bagi kelas ini adalah ayat-ayat suci Al-Quran. Pernahkah saya tak sebutkan ayat suci Al-Quran? Selalu kita rujuk pada ayat-ayat suci Al-Quran. Kita rujuk ayat ini untuk menjelaskan makna yang sebenar daripada Asmaul Husna tersebut. Makna ini semakin hari semakin nikmat untuk kita perbahaskan. Dan orang pertama yang paling mendapat manfaat daripada kelas ini adalah saya sendiri, teman-teman.
Jadi kalau saya tak datang kelas, saya sendiri yang paling rugi. Itu karena ada perkara yang tak boleh dihindarkan. Sama ada tak sehat atau sama ada problem di luar kawasan. Tapi kalau ada saya di sini dan Allah berikan kesehatan, saya tak akan lepaskan kelasnya. Sebab saya sendiri yang mendapatkan manfaat dan saya boleh berbincang tentang Allah Subhanahu wa taala. Itu sesuatu yang sangat indah untuk kita perbincangkan. Nah, itu adalah sebagian tuan-tuan berkenaan dengan tingginya Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita sebagai seorang mukmin yang yakin dengan sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Ali, apa yang boleh kita lakukan sebagai follow up kita? Antara lain kata Imam Al-Qurtubi, yang mesti kita lakukan yang pertama adalah fayajibu ala kulli mukallafin an ya'lama anna khaliqahu huwal ali bil ma'ani allati taqaddama dzikruha min ma'anil jalali wal kamal. Yang paling pertama adalah seorang mukmin wajib meyakini sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi tadi dengan makna yang telah saya sebutkan tadi. Yakinkan diri kita, hadirkan selalu di dalam hati kita. Dan yang paling penting, paling utama adalah hadirkan sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Ali ini apabila kita tengah sujud. Kenapa bacaan sujud kita? Apa bacaan sujud kita? Bacaan sujud kita adalah Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Maha suci Tuhan saya yang paling tinggi, A'la. Dan kenapa, apa rahasianya, kenapa kita letakkan kalimat ini? Dan kalimat ini memang diambil daripada ayat suci Al-Quran dan diberitakan oleh Nabi SAW. Ketika turun ayat Sabbihisma Rabbikal A'la, Nabi SAW berkata kepada para sahabat, Ij'aluha fi sujudikum. Jadikan ayat ini engkau baca di dalam sujudmu. Subhana Rabbiyal A'la, segala puji Tuhan, segala puji maha suci Allah, Tuhan saya yang paling tinggi. Sangat tepat kita baca ketika dalam sujud, sebab pada saat itu kita berada dalam keadaan yang paling rendah. Wajah kita yang paling mulia berada di tempat yang paling rendah. Lalu kita sedari kerendahan hati kita, kerendahan diri kita, kerendahan wujud kita. Pada masa yang sama kita sedari ketinggian Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apa yang kita baca selari dengan apa yang kita lakukan. Tubuh kita meletakkan berada dalam posisi yang paling rendah. Pada masa yang sama hati kita pergi ke tempat yang paling tinggi, membayangkan ketinggian Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita berkata seolah-olah secara body language kita dalam sujud nih, dalam solat nih tuan-tuan, kita bercakap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bukan hanya dengan ucapan, akan tapi kita bercakap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan body language kita, ruku, sujud dan lain sebagainya. Dengan body language kita, seolah kita berkata, memang tempat saya di sini, yaitu tempat yang paling rendah, sepatutnya memang seperti ini, sebab memang saya sangat rendah. Pada masa yang sama, lidah kita berkata, Allah sepatutnya memang paling tinggi, sebab Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, maha suci Allah yang maha tinggi. Kalau kita melakukan sholat dengan tafakkur macam ini tuan-tuan, Masya Allah indahnya sholat kita. Tapi jangan kita buat waktu sholat jemaah, tapi nanti orang lain dah salam, kita masih sujud saja. Ada seorang ulama bernama Abdurrahman Ibn Abi Hatim, ulama hadis sangat hebat tuan-tuan, menulis banyak kitab hadis. Dan ulama hadis ini selain mereka pakar hadis, mereka adalah orang yang sangat saleh. Itu sebabnya Allah berikan mereka hafalan yang sangat kuat. Hafalan mereka hebat sebab kedekatan mereka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Abdurrahman Ibn Abi Hatim kalau sujud, beliau sujud sangat lama, berjam-jam tak angkat kepala. Selepas sholat ada orang tanya dia, wahai Imam Ibn Abi Hatim, awak tadi waktu sujud panjang sangat,
berapa ribu kali awak cakap Subhana Rabbiyal A'la sebenarnya? Apa jawaban dia? Berapa ribu kali? Saya baca cuma 3 kali aja. 3 kali, teman-teman. Tapi kalau dibaca dengan tafakkur, memang makna sangat banyak datang kepada kita. Tak habis-habis kita baca. Justru ada seorang sahabat Nabi yang berkali-kali mengulang satu ayat yang sama dari malam sampai pagi. Sebab setiap kali dia baca, datang makna baru. Setiap dia baca, datang makna baru. Setiap dia baca, datang makna baru. Itu maknanya sholat dalam tafakkur. Kalau kita shopping dalam sholat gitu kan, bukan tafakkur dalam sholat, tapi kita shopping dalam sholat, kita pergi kedai kopi dalam sholat, kita buat strategi dalam bisnis dalam sholat dan lain sebagainya. Yang kedua, summa yajibu alaihi an yasta'liya 'alal kafirin. Tugasan yang kedua seorang mukmin yang percaya kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi, dia mesti melakukan sikap-sikap yang lebih tinggi daripada orang yang bukan Islam. Dia mesti berada dalam keadaan yang lebih tinggi daripada orang bukan Islam. Orang yang percaya kepada Allah mesti lebih tinggi daripada orang yang tak percaya kepada Allah. Kenapa? Sebab dia terikat dengan Allah yang maha tinggi. Kalau kita rendah, maknanya kita belum mengamalkan sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi ini. Kita tak boleh berada dalam keadaan yang hina, kita tak boleh berada dalam keadaan posisi yang rendah. Tak, kita mesti sangat tinggi. Dan apa yang saya maksudkan ini adalah kita mesti mengamalkan sikap-sikap dan cara hidup yang lebih tinggi daripada orang yang bukan Islam. Mereka hidup hanya untuk makan dan minum, kita hidup untuk nilai-nilai yang lebih tinggi, nilai keadilan. Kita hidup untuk nilai-nilai yang lebih tinggi, kejujuran. Kita hidup untuk nilai yang lebih tinggi, amanah dan lain sebagainya. Kalau kita setakat hidup untuk mencari kemaslahatan diri saja, hanya untuk menjaga kemaslahatan geng kita saja, maknanya kita telah menurunkan derajat kita yang sangat tinggi tersebut. Allah maha tinggi, kita mesti selalu berada dalam nilai-nilai yang sangat tinggi. InsyaAllah kita berjumpa kembali teman-teman pada kesempatan yang lain. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bermanfaat untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah.